La voie ferrée permet d'accéder à un tout nouveau territoire forestier parsemé de lacs et de rivières, qui devient un véritable paradis pour les amateurs de plein air, de chasse et de pêche. La compagnie de chemin de fer construit au Lac-Édouard le Laurentide House, un hôtel de luxe en plein cœur de la forêt boréale. À la même époque, l'hôtel Roberval est construit au Lac-Saint-Jean, poursuivant les mêmes objectifs d'offrir un séjour en territoire sauvage aux voyageurs fortunés. Les photos d'époque rappellent un saloon du Far West avec des cannes à pêche qui remplacent les carabines. Les Américains fortunés commencent à louer du gouvernement du Québec de vastes secteurs pour créer des clubs privés de chasse et pêche. En 1888, un des tout premiers clubs au Québec s'installe au Lac-Édouard. Le Paradise Fin and Feather Club, présidé par le juge Henry Gildersleeve, construit un clubhouse sur l'île Paradise. Louangé par les troubadours américains comme Kit Clark et Adirondack Murray, le Lac-Édouard, qu'on appelait alors le lac des Grandes Îles, attire l'attention de la haute société américaine et un petit groupe de privilégiés en assure la gestion. Dans ces eaux cristallines, à des profondeurs si grandes qu'elles ne viennent rarement à la surface y prendre la mouche, se prélassent un nombre formidable de trout, parmi les plus grosses et colorées que j'ai rencontrées dans les environs. En se servant comme appât de petits poissons traînés à ces grandes profondeurs, on en attrape souvent de 5 à 6 livres pesants. Et c'est au début mai, alors que la glace fond, et jusqu'à la mi-juin que la pêche y est la plus agréable et la plus facile. Le Lake Edward Fish and Game Club deviendra un des plus prestigieux clubs de chasse en Amérique du Nord, alors que de grands personnages américains et canadiens en font leur paradis d'été. Le plus célèbre d'entre eux, Florence Ziegfeld, une icône artistique de New York et fondateur des Ziegfeld Follies, a fait la mise en scène directement à partir de son chalet du Lac-Édouard de la célèbre comédie musicale Showboat qui a révolutionné Broadway.